Na štandu sam. Dobro. Kako? Da po slove ide detalj. Ovdje vidit ćemo kako. Barem je malo, vidjet ćemo. Evo. Ovo vidi ovdje rupčagić. Ja. Dobro su vlati. Ovo je pa gnijezdo ovdje neko. Jel ozbiljno? Da. Uje. Ne bi ja nisam smio turiti kad sam znao. Ti si ovdje išao? Sad ima desna ruka gore. Ja. Imaš i lijevo tamo. Ajde ti ideš malo. Znaš. Ha? Imaš i lijevo skroz. O dobro, možda nisi još. Ljubašić, probudio se malo. Prepostavljam gore. Evo Dilfer ovdje. Ti da me strovali od nadlavom, mislim.
Osiguravam. Može. To se snima. Nis. Sad i jako i ti. Osiguravam. More, a? More, more. Vidio sam ga sad. Ko da ovamo izgleda lakše.